Ya, ia le atua lenei afiafi. Aftai le alofo le ali. Ia le atua i lana tausiga ma lana leoleoga ia ua taʻitaʻi mai foʻi loutou soifua ia masi foʻi soʻuola. Ia le o tatou aluia manuia lenei foʻi afiafi. Ia i le tatou polokalame lenei o le manai o le manava o galuega. Ia tatonu la foʻi tatou polokalame ia sa faapea ona maua e sio tatou tunuu ia le fiafia foʻi ma le manuia. Me se foʻi o le faamalologa a le atua lenei aso. Ia o alo ai foʻi feau ma galuega e ona masani ai. I le sofa manumalo Iesu Keriso te faatalafatu sua suga i faafegaiga ma nai o latou faletua. Ia paia foʻi o le tio tatou tunuu. So stasi fai no mo mai tatou faasalalauga ma le tatou polokalame o le manai o le manava o galuega. Ia faafeloaʻi ma faatalafatu lenei afiafi matagofie. Ia lava le atua e se tala faanoanoa o afea ai tatou ma ua pe tatou fiafia ma le olioli. Ia fai foʻi ona e te faafoga mai ae ona e o loʻu afea la oe se faanoanoa. Ia e lē mafai ona galo oe i le gaga foʻi o le tatalo lenei afiafi ia o atu faamafalafalaga a le atua. Ia pea fai ona ua afea foʻi se uaʻaiga i se faalavalave foʻi o le ase tesi foʻi ua amia i le atua le soifua. Ia i pele agalelei o le atua faamafalafala i totonu o le aiga. Ae o le tatou polokalame lenei e manai o le manava o galuega. Ia e foʻi ua solevale mai foʻi lenei afiafi. Ia o mai foʻi sinaupu faamalosi ia ua ala foʻi ia le tatou savaliga i le atua ma lona finagalo. Ae o le afai le tatou tatalo ia ona amata i le o le tatou polokalame. Matou faafetaia lava lauafia o lo matou tamae o le lagi le atua le tamā le alo ma le agaga paia ia lauafia o i lenei foʻi aso faagasolo manuia fuafuaga i tiute ma galuega esese. Matou tesaga faafetaia le mamalu lauafio ua o loo lotolotoi lava lauafio i so o se mea matou te iai e ala i le mafutagalilo o lou agaga paia. Ia mai se foʻi lau au agelu o loo faapea ona leoleo lau fanau faatuatua i so o se mea o feaga iai lenei aso. Mo le atoe le agaga faafetai tamā ia lava lauafio afai foʻi ai nisi o maua i faanoanoaga o lenei afiafi. Ia ona o lau amiga le aliʻie ia tatalo lava iā te oe auana i faagaloina i latou le aliʻie i le mana fesoasoani o lauafio faamafanafana iā te i latou lenei afiafi. Oe foʻi nisi o taumia i tulaga foʻi o le maʻi o le tino talo i lau faamalōloga tamā mana o suafo Iesu Keriso faamalōlō se tasi o faataotolia i maʻi o le tino lenei afiafi. Tumau ia te oe le viiga lo matou atua faapaia mai le matou nei polokalame soasoani mai foʻi lau ona le molina o lau savali ia le fesoasoani mai lo gaga paia ia lava lauafio e faavau o Iesu Keriso le matou faola. Amene. Amene. Ia le ali. Ia matagofia le lofa o le atua. Uia ina tele mea tutupu i lea taimi ma lea taimi le foʻi aso ma le aso. Ia ai le mafai ona aveseina ai tatou i le lofa muti vale o le atua. Pesia foʻi faamaʻi i lenei vai aso i tulaga o le fuluu ia ma le ia ese o loo fepesia. Ia e lē mafai ona avesea i tatou mai aʻaoga lelei o le atua. Taimi tatou te mamaʻi ai tatou te taoto ama tatou faapea tali le taimi e paʻi mai ai ao lele. Ia viia le atua ia ona o lana faamalōloga i o tatou tino. Ia afai foʻi ona ua manava lau galuega ona ua e agaʻi fale. Ia leila foʻi le tautuana saoga le muluga lau tele o foʻi so ona faanatinatia lou sa ia e afia ai oe i tulaga foʻi oni faalavelave le malofia i luga o le aua le tele. Ia matautuanā lelei ia iai lava foʻi ia le au e faalemigao i luga o le aua le tele. Ia saʻo i ali tala leisi toeina e lē popoto uma tagata i luga o le auala. Ia lelei lau foʻi le tautuanā lelei lau saoga le mu ua foʻi te naunau i le mea e nae te silafia e saʻo oe ia i luga o le aua le tele. Ia e laga e lelei ia le tautuanā o le mea te sao ai ma saoga le mu e lau sa fatalafatu i se uso ia tofou me foi afiafi o fai ona
mafuta ma le tatou proklame o suga iava ia lava le alii ia o lenā ua e taga'i mai fo'i le tatou tala sina mataupu fo'i e fa'asoa i ai lagona ma manatu lenei afeafi se mataupu au mai e le atua e fai ma fa'amalosi'au iā te i tatou ia o le autū lenā ua iā te i tatou le atua ma le tua ia o le upu lenā lena fa'ataunu'u ina ai le valo'aga le aisaia ia nae au mai e na ua toe fa'ataunu'uina le valo'aga mai a isaia le afana mai le tama ia e sau matai o ia fa mai ua ia te i tatou le tama ia lona ingoa o ai Emmanuel ia ai o le tatou tusi faitau ia o le tusi lena lo maua ai le faitau lena e ui tatou tele i o le Christmas ia ai tanu ai ia ele mawhai au tatou ese mai se mea ua tu'u ele atua le loto sa whalongolongo ai le nganga o le atua ia po le ase sa vali le ase upu e tatau ma whaamalosi au mo tatou ia ai au mai ele atua e mo mai upu le lo mafofau ia le upu ala ele mawhai au nau toe te e ai paul meo le fetutu na i le upu molona taimi e tala whiangai ia le upu lava le na o mawhai au mamori na mai mo tatou eu polusu tolu fauta e tō le taupou ma whanau mai le tamatane. La tau te wha ingoa fo ia te ia o Emmanuel. O lona winga pe a whamatala ina. Ua ia te tātou le atua. Emmanuel ua ia te tātou le atua. E le mwhai on tātou toi ola i tua i le tala o le Christmas. Ia, tūlau a ele o le Christmas. O le tala o le aso o le soifua mai o Yesu Kirisu. Ai o le autū leo te fia whaongaina. O le upu lea ua ia te i tātou le atua. E ui o lea ua o le o mai o Yesu Keriso o le leutino tangata lea o le upu wa fio mai ai le atua i le lalolangi leutino tangata ia mamafuta ma le tangata. O inala nai alai o na iai le winga o le loto o le upu le nai tonu loe. O lea fo i whaitau le tusia mata iyo. Foi mai wa ia te tātou le atua, ona wa ia te tātou leo le atua i le tino. Na o tala noa i le tino, ona o le whanau mai o Yesu Kiriso. O lea o tātou iai whatasi mai Yesu Kiriso, o whanau mai le tama. E ngoa o ia o Emmanuel. Whauta e tō le taupou ma whanau mai le tama tane, na tau te whai ngoa fo ia te ia o Emmanuel, o lona winga. Pe a wha matalaina, ua ia te i tātou le atua. Ia le atua. O le whanau nau ta inga lan nao i tātou e peo nau whai atu le a le alu tele tātou porkalame i le whanau mai o Yesu. A nau e si le fia le winga o le Emmanuelu, o le ua ia te i tātou le atua. Lona winga la e peo nau whai atu e whetu na i le wheau e tusa e tala whengai malona taimi. I le au mai o le upu i lo manatu ma so mafofau le nei yaso. O le atoanga leo le mafofau o le tangata walawina. E ave ala na whaamomua. E ave fo ilo na whaatuatuanga. Wa ia tali tonu foi. O so se mea na te whaia e tusa mano na walawina. O laila te tala, laila te ngālu lue whatasi ma le atua. Nā, o tau maua mai la. So se taimi la tātou te minoi ai e whai o tātou tiute, i tangata whatua tua la vaia. O lo tala noa lan sa vali le rea fiafi e whai ma wha malu si au. Mo tātou o tangata talitonu, o tangata whatua tua i lere. O le a lava se ngaluenga, o le a se walawina, o le a se wha moe moe tātou te o iai e walawinai, e walawinai tātou. Ame au tātou longo nai le ma whai al tangata se metas. E au noa ma le atua. Hallelujah. A le ua wha maalosi mai le tātou sa vali le nei a whiawhi. O le ua ia te i tātou le atua. O le tali tonu fo i la o le tangata au auna i leli. E whiawhia anga lue aisa. Langa laenga lue o lae malona tali tonu nga. O ia te ia le atua. E le to iai la se loto to e whapea e to e masalo salo. Ai longa ma fai le bene.
wa atoa la ngona wa atoa mafau e na te mawhaia tātou te mawhaia mea uma ona o leo ia te tātou le tu. Haleluia. Tātou te mawhaia mea uma ia le whātasi mai o le nganga pa ia te tātou. Haleluia. Langa o le winga o le soifuanga mani natura lava i o le soifuanga le tātou te iai. So se taimi e wala awa ile tua ia te tātou. E mua o tātou mafofau ia tātou. Tātou te manatua ia te tātou, tātou te le mawhaia se mea. Nai sa o le le, tātou te le mawhaia se mea. Pe na o tātou. Haleluia. Ai o le whatasi mai o le tua ia te tātou e ala le mafutanga lilolo na nganga pa ia. E sau le tua e au mai au wala e whatino ai. O ani vahenga e te tau o na vava ai iai. O lono winga. O so se mea fina ngalo le tua ia te tātou. O tātou a ia na ono mingoi e whai. A o le tua na te whatino. Mai e whatau ruina. Hallelujah. Pea o le me foi na wala awa ia le tua ia ki te ona sa tātou tala no foi e le mamau atu. Na o mo ye foi tala ia ki te ona i le sia tātou tā upu pea peo. Vai aso le te nei pea. Wala au le tua ia ki te ona e alu e whaasau mai e la vea i mai lona nuku mai lima o mitana. La vea i mai Israelu mai lima o mitana. Kasia le menga mua o mai i mafofau o ki te ona. O le mea leva ai e lima, leva ai e mata. E le mawhai e lima o ki te ona na whai se mea, fesili lao ki te ona i le tua. O te lawe ina mai Israelu lia. Hallelujah. E ui o le tatonunga lawa i o tātou te mawhai ame uma le whatasi mai o le tua. A iei fo i taimi tātou te mawhau ma masau salo ai. E mawhai e nga whai mea le pene. Mai kala ki kionga i le tua. O te lawe ina mai e Israelu lia. Hallelujah. I ia le tua. I le ngata i le nā, wa toi au ki kilo ki te ona i lona ngā wā. O ia o se tangata whātau wā. Hallelujah. I ia le tua. I ia le li. Whai mai ki te ona wa tō pito o na whātau wā lona a inga i manase. O ia fo i o se au pito i titi. I le a inga o lona tamā. O na tura ai o le tino o le vai whatau whaalawa o tangata ia te ia. E le se. Po ki te ona, po vai oua, po kusa le mama fo ki te ona. A o le upu ai au mai e le tu. To e whangu mai ia te tāua. A wane ngalo ia te tāua, o leo ia te tātou le tu. I ia le li. Na foi mai ele tala Paulo ia Roma, tu sia Roma e valu o foi putosu tas. Se tātou upu i nei mea. A whai wa au mai tātou le atua, o ai se whaasanga tau mai. Ia te tātou. I ia le li. Ngai ele se e sa o le le ia o manatu lava i o tino, ka kuki whapea nge lava i ronga whai. O te le mawhaia te mea wanga o si au ngā lea o ngā mas whatau wā. E ia sa o lele ai le se lango tātou uma o ono whatau wā. A langa i leo tātou e whaia. Tātou wana o na whanga yoia a o lea tua e au maile au wala. E wha au maile poto e au maile mawhau e wha tino ai po le ale bela whina ngalo lea tua ia te tātou e whai. Hallelujah. Vi ia le tua. Vi ia le li. Whai wa au Yehova mai tātou o ai se whaasanga tau mai. E whape foi wala uino Jeremia. Ele uino Jeremia le. E tinga lava ona whai mai le tua ia Jeremia. No we know oe. Na le whaia oe manava o rotia.
olutina. Hallelujah. Mai na o iloa oe o le whaia oe. Na iloa oe a o le whaia oe. E au, ile manama. Na whapa ia ina oe o le whanau mai oe. Ma o tō fia oe whai ma perfecta inu. Lai ti ngā o na whaafonga atu Jeremia o lai whai mai le atua. Na o iloa oe. Na o whaia oe. Na o tō fia oe. Lai ai manatu a Jeremia ia o ia o stangata e lea o ngā ma le whatau. Sao le li. E le mawhaia o nā luesi, mena le te whai atua i o se wha malosi mai le whionga pa ia le atua. Langa ngā mata mai lawa i tangata na tala noa i fufonga i luma o le atua. Lo o mai tono tuspa ia. E leo se vai ngā lana a tātou. A o se toi wha manatu ia te i tātou. O tātou a ia na o mingoia. A o le atua e wha sino mai le awana. Hallelujah. Ia le atua. Tatu toi o tasi ai ki tiona le tali le atua toi wha mawhanawhana. Il mawhau ki tiona. Mai tala le atua ia ki tiona. A wā tate wha atasi lava ma oe. E wha mai le tala le atua. E wha mai le tala ngā le atua ia Jeremia. A wā e te whewhe ia te lato. A wā o te ia te oe. E la vea i ate oe. O lea wai ate i tātou le atua lona oiwa. E te tau fo i o na ave le tātou wha mua i le atua na te wha tino mea a wāra tātou aima. A wāra tātou walawina. I le mawhai o na ngai oi tō tasi al tangata e au noa ma le soaswani a le atua. Nea wai ate i tātou le atua. O le me fo ile na toa ai ta vita i lona tūla i luma o koriata. Nanga ngā alu ta vita malona mautinoa. Lea na mautinoa ngā malama lama le upo ta vita na whai. E te sau ia te au le tau, ma le tau, ma le tau leo leo, ma le a. Au te watu ia te oe i le suafa o le atu. Suafa o Yehova o au e whai mai ai. Na alu wata vita malona mautinoa e manu malo. Nanga lai loe ta vita o le waya te ia le atua. Hallelujah. O le mena na alu wata vita malona i loa. E waai o ai ale ngika makiki. O le kala koriaka nga waai whakau waa iaka. Wai manga kue o se uri la e sawe maa umarangama. La e sawe ia kia umarangama ta. E mana ia tala tangata ua alu mal mauti noa o lai na te sila fia lelei o lai ia le atua i tonu ia te ia. Fai mal mauti noa aisea, fai mal whatotua. I ia le atua. Ia i fo teime whatamala i tangata. E voi tai me ave se ai nga nga le tua ya te tatou pe fa tatou te le fia fa ia me la fi mai le tua ya tatou e o ia o le o fa mai tatou o tu va mai o ya te tatou le tua ai a fa tatou te le fa longo ile me la fi mai le tua ele ile tua ku fo yo ile tua e fa ile me ta te loto ya agora me na le pupu ya saulo ile tupo saulo uma le ringa fai fato lunga le tua. Alwe fasioki ya. Amaleka. Awane yese me fato toi. Entaloi wale usita isaulo. Ele mena tupu foi mo ave se le nganga le tua ya so. Atelo ele te leo le fai da patato le fa longo le fina ngalo le tua. Ele ngata e a fia ai mo ave se le nganga le tua. A te fa fo ia ta ua le tua le mau lalo sa ta fa mai ta ua ta ngata mo. Nga fai saulo le tai ma ko nga fa bekala ngas kala Samuel mo fai a saulo mo bai. Nga fili o ele tua o e fa tau va.
Whaeaina leo oe le atua na ua e mawalunga ma e mamanu ma e malu ni ima. Awa e le whaalongo e tusa manpolo inga o vatu ya te oe. Hallelujah. E taimi e whata mala e fo ita ua. Ata whata mala la. Ya ona ave se leo le nganga o le atua ya te ta. Hallelujah. Ai o se toi lu tau o le tatou. Ma nai al mana vo ngā luenga le nei a fiafi. Le ala wal fai mai o le o ya te tatou le atua ai a fai tatou te le whaalongo i le atua. E lona winga kau te fiu a koe wala au le atua o le tali mai le atua. Hallelujah. O le wha maa losi ma le upo le atua le nei a fiafi. Tatou fai me whaalongo i le atua. Tatou whaatalitali i le atua. O le ale me ua wala au ina i tatou i le atua. O le me fo ina tau na. Ngā wai e ta ua. Langa a tatou le whalongo. E ave e sea whamanianga le atua mai. Ja te ta ua. E a whai tate le whalongo. Ngai tele a taimi e le ustai e tangata. Tele a taimi e manatu e tangata ia o na o ia. I don't need any help. E ko taimi e tele e lo tata mau a inga o ia ona ngano le ia te ta ua o le na tama pia. Tua lele o ngani ne na le tua ia Israel. O wane ingalo ia te to Jehova. O lena au maya oe mai le nu o e kupito le mesa e nofo polonga. Nga mangingoanga whaia ia le tua ia Israel. Ina ne iau tau watu o koua ai ine ma ngai o sua malia o le vinge. Sua malia o le meli. Ona ngano le ia te iau tau o polo o tau tua. Nā sato e lapa tai e lava le tua. Oe ne ngano ia te o Jehova. E uia o le waia te tātou le tua. Hallelujah. Ia taimi te fiu ai tala no le tua o le tali mai ai sa. Nga ua tale whaongo le tua. Hallelujah. Eu ia fo i sikali upu o Mose nga kali e koe i le atua mai le atua ia Mose anu. Anu o te watua ia te upu tau talai. Hallelujah. Aisha, o nana na whailoa i le atua e te le mawhai anu tu oe. O le tu la fwa i lava ia te oe. So se mea lava. O lea fo i la se mana onga i te tono o seo wa inga. Ia po o le ase mana onga fita ma se whaingata i te tonu ia lota ua lota i whale. E tatou whai me whalongo ai le atu. Me sili ma ta ua o le o tatou au ma le atu. E whai mai ei e le tala le na apostolo Paulo a whai ua au i tatou ma le atua. O ai la se whasanga tau mai a te tatou. Me umata tu te mawhaia me umeda i whamanu si mai o le tanga o le tuiata. Tātou a ia iei taimi e, tele taimi e, lu ngala lo ai manatu malangona. Tele fo i taimi e sau e masa salo i o tātou mawhau pe mawhai e o na whai pere ai. Hallelujah. Iei e le tupu isto tasi ia langona mai e manatu a. E tupu ai a te tātou, nga o nā tūra lava o soifuanga le tātou te iai. Ai a whai ai, ma waalo tā whātua tua i le tua. Ia ona tā whapea i folea o te mawhaia mea umai li whaamalusi mai o le ngāna o le iata. Aisa, nga le ua uiloa. Le ua mawhātasi ma le tua. Ua iai le tua i a te tātou. Le fio mai le nao Jesu i lalanga. Emanuelu o ia te tātou le tua. Tātou te le te wala au mamao ai. E o lewa ia te tātou le tua. Tātou te whaia me umamaro tātou mautinoa. O
leo lo tatou nuti mea fatasi ma le atua. A whai ai o ngā tonu le atua ia tatou fuafuanga ma tatou tapenanga wa umani mea o lo au tilo ia tatou le lumanai. A o ngā tonu le atua ma loto toi ia tatou fuafuanga. Ia o nā fo ilae manu bia me uma tatou te whai. Nganga le atua lea, o le nganga leo le atua, o le nganga na te au moia le poto, na te au moia le mafufau, na te au moia le malamalama, ia le li. Le nganga o le atua na te wha malamalama ina, au wala e whatino ai, mea tusa malona fina ngalo ia te tatou. Tanga ia i le, polo inga wha auro le na Yesu na whailona au soo. E uia le ua whai atu Yesu, e tala i atu le tala le leile lalo la. Ia le li. E outou atu e whai no umalawa ma soo papa tiso atu ia te ila atou suafo le tamā ma le atali i ma le nganga pa ia. E outou wa atu ia te ila atou i tausi mea uma wa whai atua ia te outou. Wha auto fo. O te ia te outou. Ia so. Vai. Pinge wha mau lea. O le tatou ngā luenga whai. Ai mua mai lunga o le tatou mele nā. O e whai no umalawa masou. Na ngā lasi la fia Yesu o le whaso o ina o le langi ma le tala ina o lono fina ngalo. E le whai ngofie. E le whai ngofie. A lenga a maka e langa trial fo le au waenga fikus furu lega. Na wina atu e e tala i le malo le langi. Well, te wina atu o tau le vao ruko fea. Le vao ruko. Una winga o. I leo se mea whaingo fie le au le tu mai e ngā luenga le a te tatou. Ai whai mai le polo inga wha auro le peo le tatou wha longo i le nea fiafi. Tatou te mawhaia mea uma i le wha malusi mai o le tu. Whai mai leo tala Yesu. Whai mai. O te ia te outou. Whaauta fo'i o te ia te outou. Yaso umalawa e o lava i le ngata anga o le lana. A whai o le ngā kala ngoa mai Yesu le lua afe tausanga taruai. Yo o mai le taimi nei le atatou te whaatasi a mare nganga o le atu. E ala i lona nganga pai. Sa vali le mo i tātou le nei fiafi. Aua nei ngalo ia te oe. O nai tu tono lo wa inga le atua. So se mea te oso i tono lau tā vale, nai jai le atua. E alu i lo whai ngā luenga, nai jai le atua. Te iwanga nā lava ua e le whalongo i le atua. Mata le whalongo i le atua. Ia whakoa a whafsanga i lola ta ua mga i whawhikau li fo i. Ia ukako e whisiri ia. Ula e meu whapenge ia. E pea ua le ua ule whalongo ia Jesus. Ia ona o role o ta ua i ni whale tonu ma ni poponga. E a whaita te le whalongo i le atua. E so se mea ta te iai o loo tolo toi whaatasi lea nganga o le atua. Ma e whaatuatua ia te ia. Ia le pulea male. Manai o manawo ngā luenga lea fiafi. O le uto e whaminute i on tā leo le tulai ono. Ia whaftai lava mo i lato umolo whafonga ma le tato pokalame. Tai e tfo i tua whine ia ana tongia. Ia lava le atua. Ia lava le atua i oi fo inisi ele o mau atu ia. Whamanuia le atua fo i lo whatasi ma le tato pokalame nea fiafi. Ia o ani fuafuanga o toi le nea fiafi. Ia oso i tono lau tā vale mai se ia lowo na wai. Tono lau tā vale Yesu. Ia o le nganga pa ia fo. Ia malolonga fo il po na nei. Ia mau i tatou se po malolonga manuia. Ia tatou wala fa ile tai au mo pe ata i tai atu. Ia tatou hola. Whaftai fo ile sunga ile whatono tu samanea noa. Ia me se tatou pokalame il manea manawo ngā duenga. Lunga o le tatou pena ta wha ilangi le nei o le Global Kingdom TV Channel. Ia whamanuia le tua i fuafuanga. Tiu te toyo le nei asu. Ia o le soafo Yesu tatou whai talo. Whaftai tamā.
tai lava ila upu e fa masau ia te matou le fiafi e lava tai me fatamala i tagata e faafetai lava i loa mana iaina pea o i matou e tele o tulafoaina i matou e te letu ua lava i matou o matou faatuatuaga o lauafio o matou te faia lava mea uma le faatasi mai o lauafio iā te matou tumau ale viiga iā te oe lo matou tua famanuia i lau fanau so se mea o iai lau fanau faatuatua lenei fiafi o aiai manuia o lauafio tumau a iā te oe le viiga lo matou tamā o lo iesu kristo o matou faaola matou ole mo lau atu nei amen amen famanuia le tua lenei fiafi ia o lo sofo iesu soifua mai